arjik tha pini prime time news than mang phi ni lika jerong hang pi aprang si ber tang kon pen chipa jermi dam dia prang ber tang pun pi arjik tha Indian crazy ke plengpu amlong sarpo arantini arnama ok longarni kitalon pon pedo Dilalong inuda pangpu apan drugs pen kineblong Lokhonan serong along ta hichi kimi ingkuda po Bertang bumpi arjik dia pi pothat bertang ton pen chipa jermi dam sinan West Karpi anglong hamren arlo nokterang arong along amlong sarpo sergang ter asai hem along breakdown akiso lapente kopaita me chelangame Labang soser kangtur along pen ang teka chilong pona joini Karpi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Longhang Achor Kachetiran Piahin pen Sika Surike Patangka Kerapdun Lapen CM Akote Long Kironghang Ahin penta Tangka Suri Phola pen Solar Humni Pajerdun Anpar the street light lapen ringwell takipi ponjapan lamchak cecak tekang Bangso ser mandir along kiso kiude penchenglok ajad akiso sitame arahi chelang dam tame bangso kar chopot amay along perangke bangke thomatumapan puru phantar abor lapente inut sarpi marapan ke ser alek amusi longpon lasi bangso ser kangthir asai hemalong ke kopai ki doatum pulotang te osumarabor ser arnan Seralek kasukeme harlung kime lapen sok abor mate puru phandar abor longpon lasinon ke bangji nime arni lake bhomta arni ser arnan bang priaphan piponji lapen harlung kime bahini atumaphan piponji pusi arnam rantini ahin pen pachini pon lasi lapang so ser kangthir asahe malong sulang duaratum langdun ringti tame News Desk Report News 24 Karpi Anglong Dilai Police Station Kaparo Dilai Tower Kokthom along inut abang pho phan drugs keneblong Pra Achitimapur Dilai OCPS SIUB Raju Chetri ASI Jiten Gogoi Lapen staff to anatum Chipatir PC Dilai Tower Kokthom Kachatogalong Ihum Pass Bearing Registration Number AS02 CC2104 apan Rikuruk Tumsi Inut Pass Kachatap Abang Puamen Ashar Ali Artaning Kaning Korakethom Apoamen Sumet Ali Arongamen 5 Mile Dimapur PS Dibupar Dimapur Bangso bang pusa puna hom thong kebra isialong tharo ke thomra troxy kebra isi grab anbak heroin drugs longpon apitu bokajan APS John Dasarite hodai pono Dilai pen berta pandakwan irai rongpi News 24 Karpi Anglong Lakhain koira poem isi constituency kaparo koila moti pen ka helo kilometer kre phobak doji hada inglong ahawar along ta hichidoko Isining arong tumeme alam thenge lapuhenlo nilip ahawarta kipa phidunai ahawar lo ponta non pajopen kaching thur ahin anak dopom tanglo non lapangso lokhon hanse arong along lapangso arkoya chiklo angbong lokhon hanse Friday market pusi pache thangponlo hithi ruipen kincho aichi lapangso aichi ke bhomta arni si padopon non malom hitia hen ki kim ronga soratum kim bomlo tangda prang popusi lapangso lokhon hanse Friday weekly market committee amaipu samsing hanse lapen rap kongchun bang samsing rong phartum lapen ronga soratum bini phang ke thengno lamthe jaipon lapangso hitia dong arai ke parloke chekso langtuk bearong upper dekrum phangcherop khanari mayarong thengkarpu richangari arong hello Lasinon malam hiti ripen arnisi rodakam klempon bom tanglo. Nilipen berta pangdakwan Anilson Rongpar News 24 Karpi Anglong. Pinya berta lanskang kanigla domi thangme kardom